Mungkin ka'dinto bhâbhulângan otabâèpon bhâbhurughân sè ka'dimma dhâlem hal ka'dinto bhâdhi èjhârbâ'âghi sareng salèra'èpon sè molja Kyai Haji Muhammad Amin Rifki, mènangka pamertè Pondok Pesantren Mauidul Amin Al-Islami, Bunnang Katengnga, Kacamadhân Pangantenan, Kabupaten Pamekasan. Dâ' salèra'èpon sè molja Kyai Haji Muhammad Amin Rifki, bâkto abdhina ngatorè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwwata illa billah. Aqulu da'iyan, fa ya Rabbi israh li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, waj'al li waziran min ahli. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wabti'adah. Amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, langkong-langkong ajunan Al-Fadil Al-Muhtaram Kiai Mansur Mas'ud, ajunan salèrana sè molja pangasuh Lembaga Pendidikan Islam Ar-Rifai, Kiai Haji Amin Rifai, sareng sadhâjâ majelis keluarga, ajunan sè molja Kiai Sumadwi, ajunan sadhâjâ para tokoh, para sesepuh, para pinisepuh è kawasan ka'dinto sè sadhâjâna abdhina amolja'aghi tor hormadhi. Jhughân ta' loppa sè ngondhâng abdhina èngghi ka'dinto Ustadz Mahtum Sahari, sè ta' bu-ambu lako nelpon malolo. Tako' ta' hadirin, ya. Bahkan dhâri serrèng nelpon dân ghulâ parappa'an bâdâ neng Masjidil Haram, ka'dinto lako èpaènga'. Dân ghulâ terros terrang saos ka'dinto ghi' buru dâteng dhâri Tana Soccè ollè samènggu. Dhâddhi manyamar jhâ' dân ghulâ ka Mekka bânnè kèng ponapa, coma sekedar aladhinè jamaah. Dhâddhi ro-sorona jamaah. Alhamdulillah, ètakdir sareng Ghustè Allah dâpa' polè ka tana soccè, bisa abimbing jamaah KBHU Al Khairat Kabupaten Pamekasan. Sebanyak sekitar sadhâjâna sareng satu kloter sekitar 400 jamaah. Sareng pembimbing-pembimbing sè laèn. Sè molja para tokoh, para wali murid, para siswa dan siswi yang amat kami banggakan. Aparat pemerintah baik sipil maupun TNI Polri, wabil khusus kepala desa, ponapa ka'dinto? Aèng Mèra. Aèng Mèra. Aèng Mèra. Ma' ènyamaè Aèng Mèra, bâdâ ponapa, kè? Sè bâdhân kaulâ molja'aghi, alhamdulillah. Amojhi sokkor dâ' ka Ghustè Allah. È malem mangkèn abdhina ajunan bisa akompol è sèttong majlis sè sanget molja. È sèttong tempat sè insyaallah toron pan-saponapan rahmat dâri Ghustè Allah. Amin. Samoghâ'â kalabân bâdâna acara Khatmil Qur'an dan wisuda di PAUD dan Madrasah Ibtidaiyah Yayasan Ar-Rifai, putra-putri kita, pottrana abdhina bân ajunan sadhâjâ, sadhâjâna kèngèng èlmo sè manfaat tor barokah. Amin, Allahumma. Karana ponapa? Sè èsarè manossa ka'dinto sadhâjâna èlmo sè manfaat tor barokah. Èlmo manfaat ka'dinto bukan hanya sekedar untuk diri sendiri, tapi juga untuk keluarga, juga untuk la-bhâlâ, jhughân masyarakat luas. Sè ka'dimma kalabân èlmo sè manfaat bânnè coma na'-kana'an saos sè bisa maso' sowarghâ. Rèng seppona, kaluwargana, masarakatta sadhâjâna reng-sareng moghâ-moghâ terros apolong sampè' ka sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Mangkana ta' langkong, ta' langkong ghulâ mator, to'-koto' bhâi. Abdhina bân ajunan sadhâjâ mon bâdâ pangajiyân, jhâ' palèman kaadâ'. Apa-napa, Kèyaè? Karena ulama adhâbu, "Lau anna tsawaba majlisil ilmi bada linnas, laqtatalu alaih hatta yatruka kullu dzi imaratin imaratahu, wa kullu dzi suqin suqahu." Jhâ' sakèngnga èpaddhângngaghi bân Ghustè Allah. Ghânjhârân sè rajâ ètoronnaghi dâ' ka orèng sè hadir ka pangajiyân. Dârina senneng, dârina rajâ, dârina utama. Laqtatalu alaih, manossa nèka acarok rebbhu'ân sè entara ka pangajiyân. Coma karna ta' paddhâng, alhamdulillah, dhing dâpa' ka pangajiyân, sè nyo'on bânci molè kaadâ'. Lerres napa bhunten? Èngghi. Andaikan ajunan sèdhâ neng ka'dinto mata syahidan, orèng sè matè parappa'na bâdâ è pangajiyân, ngèdingngaghi tausiyah, ngèdingngaghi dhâbuna orèng alèm, niyat ngajhi ngamrè ridhona Allah, dijamin matè syahid. Orèng matè syahid ta' lanjhâng urusan. Ta' bânnya' urusan neng è dâlem kobhur. Bahkan bisa-bisa abdhina bân ajunan ollè jaminan maso'. Lha kan mangkana pangajiyân nèka biyasana mon è compo', mon è Bunangka, mon è Topotè sobung. Manabi è Bunangka dhing dâpa' ka acara inti, biyasana nyorot ghân sakonè'. Mon ghi' acara dhi-adâ', penampilan, acara penobatan tauladan, makè sè tèpang dâteng kabbhi kana'. Èngghi napa bhunten? Kèng dhing dâpa' ka tausiyah polana bân Allah ètoronnaghi rahmat, bân sètan ètajâ' ghântong sèttong, ngantok dâteng, lesso dâteng, Tobuk, busen, bân èn-laèn, pendhet bân èn-laènna dâteng. Itulah godaannya. Mangkana orèng nèka maso' sowarghâ ta' gratis, Pak. Orèng maso' sowarghâ nèka harus melalui sebuah proses. Sè ka'dinto jhughân potra-potrèna ajunan è ka'dinto èpasakola neng Yayasan Ar-Rifai, itu perlu proses untuk bertumbuh, untuk menjadi orang yang sukses. Abdhina è Mekka, alhamdulillah, acabis dâ' ka pesantren sè èpimpin sareng Sayyid Ahmad bin Muhammad Alawi Al-Maliki. Sempat acabis ka beliau, èabâsaghi santrèna ka'dinto terros koros, Pak. Santrèna Sayyid Ahmad bin Muhammad Alawi ros-koros. Bâdâ sè asapowan, ghântè ghulâ maso' ka bâkto asar, nunggu beliau sampai maghrib, beliau hadir, ngimamin, molang, marè molang, tausiah, lastarè ka'dinto, salat Isya, molang polè, langsung acara makan-makan sareng beliau. Atanya. È ka'dinto tempatta rèng lem-alem, ca'èpon dhâng ghulâ. Ma' lem-alem ghâllu santrèna Sayyid Ahmad bin Muhammad, molaè ghi' Sayyid Muhammad Alawi Al-Maliki Al-Hasani, rahmatullah alaihim. Kadhi ponapa? Ma' ta' alemmè. Jhâ' mon santrè mondhuk è Mekka ka'dinto, mon maso' ka rubat, istilana rubat, maso' ka asrama pondhuk è ka'dissa', ta' èparèngaghi palèman sareng sayyid minimal 11 taon. Makè la rèng seppona sèdhâ ta' ollè palèman. Makè bâdâ ponapa ta' ollè palèman. Bân mon ta' dâlla alèm, 11 taon minimal, kèng, palèng sakejjhâ'. Bân arè ècet-cettèn hadis, minimal ca'èpon santrèna ngapallaghi hadis kodhu apal matnan, sanadan, wa riwayatan, matanna, sanadda, riwayatta minimal 20 sampè' 30 hadis. Bayangkan mon teppa' ka hadis Sahih Bukhari, ghân nyamana sanadda bhâi kè' cèthak. Haddatsana, haddatsana Muhammad, haddatsana Ahmad, haddatsana Ali. Ghân maca haddatsana, insyaallah siswa-siswi sè bâdâ Ar-Rifai mencret. Nèka minimal kodhu apal 20 sampè' 30 hadis. Ta' mangkana lulusna lem-alem kabbhi, Pak. Kodhu sabbhâr. Ta' èparèngaghi kalowaran. Masya Allah, è compo' dân ghulâ bâdâ morèd tong duwâ'. Mondhuk. Napa? Palèmanan è compo' coma du kalè sataon. Kapan? Bâkto bulân pasa tangghâl 25 sareng bulân Maulid. 2 taon sakalèyan sè resmi. Sataon du kalè palèmanan sè resmi. Kèng dhing èbitong jumlana molèn santrè sataon lebbi 100 kalè. Peraturan pesantren menetapkan pulangan duwâ', taman jhâ' rèng la nemmo bhâi alasan. Ollè samènggu nyamètaghi bân eppa'na, "Pangapora, Kèyaè, ka'dinto embana meninggal." Ghi. Ollè satengnga bulân polè abâli, nyamètaghi, "Pangapora, Kèyaè, napa ngambâ' eppa'na dâteng di Malaysia?" Èngghi. Ollè satengnga bulân aghi, ajhâmma ghering, Kèyaè. Padâ bân nasè', nyandel è bâta', nyandel è bâta', angos ta' angos? Angos. Lah, nèka tradisi pesantren dan pendidikan di Madura. Tidak begitu fokus. Pas laèn dâri ka'dinto neggu' api ka bârâ' ka tèmor ka dâjâ ka lao'. Mon amotlak api, tengnga malem ta' ngèdhâ tèdung. Mon maca kètab, ya na'-kana' abdhina bâdâ obat tidur sè mandhi, Kèyaè. Napa? Mon terro tèdung ta' lem tèdung, maca Qur'an lekkas ngèdhâ. Maca kètab lekkas ngèdhâ. Lha, dâ' remma sè dhâddhi rèng sukses. Imam Syafi'i menekankan, kadhi ponapa dhâbuna Imam Syafi'i? "Man lam yadzuq marrat ta'allumi sa'atan tajarra'a dzullal jahli tula hayatihi." Sapa-sapa orèng sè ta' pernah mencicipi kesengsaraan selama belajar, sengka sè ngapallaghina, sengka sè asakola'a, sengka sè balajârâ, sengka sè mondhughâ, sengka sè lessowa, Tapi bermimpi ingin menjadi orang hebat, bermimpi menjadi orang sukses, bermimpi menjadi orang alim. Tajarra'a dullal jahli tula hayatihi. Maka orèng jiyâ akan merasakan apa hinanya kebodohan sepanjang hidup. Dhâddhi, umpama bâdâ orèng asakola terro nyamana tèdung, ngakan lempo, è pondhuk ta' pernah capo' korèng. Kaulâ acarèta, kaulâ lè 5 malem pangajiân, MC-na Mat Tinggal. Teppa' ka Kalèbun Morlèkè. Kaulâ bahas Mat Tinggal ka'issa' santrè, Kalèbun Morlèkè nèka santrè sadhâjâ, rata-rata santrè Pondok Pesantren Miftahul Ulum Bettet, alumni ka'dissa'. Mangkana kontenna ta' bân-sarombân. Ka'issa' lebih mengedukasi dan rata-rata sarjana ka'dissa'. Bânnè na'-kana' ghâ-oghâ ka'dissa'. Berpendidikan. Atanya tang kaulâ ngoca' dâ' ka Mat Tinggal, santrè èlamanèngè pondhuk, mon lakar nyantrè ongghu pagghun pernah mengalami ècapo' tel-ghâtel, mengalami ècapo' korèng. Dhâddhi mon bâdâ santrè ta' toman ècapo' tel-ghâtel, pas ghun coma ngangghuy skincare malolo. Din-maraddin malolo, malarat sè sukses. Atanya, "Sampèyan ngalami?" "Èngghi, Kèyaè, maghi dhân kaulâ capo' tel-ghâtel lambâ'. Ta' ghun mangkèn dhing la dhâddhi artis, dhing dhâddhi konten kreator, bersè, ghântheng." Èngghi napa bhunten? Semua butuh proses. Tidak ada yang serba instan, serba langsung. Ma' polè pendidikan, mie instan, ta' langsung instan, ghi' usaha massa' ghâllu. Mie instan masa' langsung èkakan, usaha kellè. Apalagi pendidikan. Oleh sebab ka'dinto, kesabaran dâri rèng seppo, kesabaran dâri na'-kana', kesabaran dâri keluarga harus bersinergi, harus saling memperkuat kaangghuy mencapai cita-cita sè sukses. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng sè ghi-soghi ka'dissa' ollèna nyangsara. Orèng sè dhâddhi pejabat ollèna nyangsara. Orèng sè bisa begini begitu, mangkana sampè' ghulâ ri'in menekankan, jemaah haji panèka, ghulâ bân panjhennengngan tawakkal kodhu diutamakan, Pak. Jhâ' ngambuwâghi pès. Jhâ' ngambuwâghi pès. Di bâri' nèka kejadian terjawab nih. Mangkana tauhid kita lebih diperdalam. Anapa? Bâdâ status biyasana rammè, berseliweran, neng-neng è kamma, neng-neng TikTok, neng-neng YouTube bân èn-laènna. Uang adalah segala-galanya. Bâdâ tadâ'? Nèka dhâng-kadhâng cekka' è ka atè bân rèng Madhurâ. Terjawab sudah di tahun 2025. Napa? Hajiyân mangkat ka Mekkah. Napa sè terjadi? Sè ngongkos rang-larang ta' dâpa' ka Mekkah, ta' bisa haji, sementara sè nompa' pickup dâpa' haji. Sè noro' ONH reguler sè biyasa lulus, sementara sè noro' ONH ini, napa nyaman noro' visa ini, visa itu, dâpa' ka Mekkah, dâpa' ka Jeddah, kèng ta' ahaj. Jadi terjawab sekarang, artèna dâ' remma, bukan uang segala-galanya, tapi takdir Allah segala-galanya. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi, mon la bânnè takdir, orèng sè dâpa' ka Mekkah panèka bânnè polana soghi, bânnè polana kèyaè, bânnè polana ustad, bânnè polana pejabat, tapi siapa-siapa yang dipanggil oleh Allah pagghun mandhârân dâpa' ka Mekkah sadhâjâ. Mon dhing la dâpa' ka Mekkah, Bu, nangès, aberruyân, anapa? Ka'bah bâdâ è adâ'ân. Paddhâng ka mata abâ' molaè lambâ' abhâjâng ngadhep kiblat ta' tao, pas neng è adâ'ân. Èseddhing bisa. Bâdâ è adâ'ân. Masya Allah. Allahumma zid hadzal baita. Ya Allah, tambâi Baitullah ka'dinto kamoljâ'ân, kaagungan. Wa zid man syarrafahu takriman. Ya Allah, pamoljâ'aghi orèng sè aziarah. Min hajjin au umratin. Nèka èdu'aaghi. Mimman hajja aw i'tamara. Èdu'aaghi. Abâ' aziarah molaè sabbhân maca shalawat, "Allahumma shalli ala Muhammad," astana Rasulillah bâdâ è adâ'. Apanjhennengngan aziarah dâ' ka Asta Tèngghi, khosok luar biasa. Aziarah ka Wali Songo, Syekhona Kholil, khosok luar biasa. Bagaimana sennengnga panjhennengngan? Bagaimana perasaanna ketika bâdâ neng è astana manusia paling mulia, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nangès aberrâ'â, "Assalamu alaika ya Rasulullah." Salam, Ghustè Kanjeng Nabi. "Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah." Salam dâri rèng seppo, salam, nangès orèng. Anapa bâdâ è adâ', Pak? Dhâddhi, kaulâ bân panjhennengngan molaè lambâ' ngèdhing carètana Rasulillah, begini begitu, bâdâ è adâ'ân. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Omar, bâdâ è adâ'ân. Siti Khadijah, bâdâ è adâ'ân. Siti Fatimah, bâdâ è adâ'ân. Dan juga sejarah-sejarah yang lain. Sayyidina Hamzah neng Uhud, bâdâ è adâ'ân. Nangès aberrâ'ân kabbhi. Karena abâ' bisa acabis dâ' ka manusia-manusia pilihan Allah Subhanahu. Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr endâ' pastè, jâ. Kembali kepada dunia pendidikan. Mangkana abdhina bân ajunan sadhâjâ masakola ana' neng Yayasan Ar-Rifai, èngghi ka'dinto sopajâ ana' ka'dinto menyelamatkan kita bân abâ' ka'dinto lepas kewajiban tanggung jawab neng ajunanèpon Allah Subhanahu. Ta' langkong, ajunan ngaghungè pottra ghântheng, ètorot ta' èpasakola, ta' èpangajhi. Andi' ana' polè, jhâ' nang-tennang, Bu. Ajunan asojud tahajjud dâlâ celleng dâina, bahkan dâlâ bengka dâina, tapè pottrana ta' didik èlmo aghâma, ta' kennalaghi ka Ghustè Allah, pas alako ma'siyat, "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatih." Rèng seppo harus bertanggung jawab di hadapan Allah Subhanahu. Dhâddhi bânnè kalakowan sonnat. Mangkana bu-ibu ngater pottra sakola PAUD, ka bârâ' ka tèmor, èater nompa' sepeda motor, apellowan, ghulâ-ghulâ malem, jhâ' kabâtèr, Bu. Setiap tetesan keringat yang dikeluarkan, setiap biaya yang dikeluarkan, di situ akan mendatangkan pahala sè rajâ mongghu Ghustè Allah. Ta' langkong. Dâ' ka tad-ustad sè ngajhâr è ka'dinto, pasabbhâr, Ustad. Ajunan adidik èlmo aghâma ngennalaghi Ghustè Allah. Jhâ' kabâtèr kèyaè, ustad sè adidik ana' kalabân ikhlas karana Allah, ngamri ridhona Ghustè Allah. Innallaha wa malaikatahu wa ahlas samawat, hatta an-namlah fi juhriha la yusalluna ala muallimin nasil khair. Allah, para malaèkat, bân ahli-ahli sè bâdâ è langngè', makhluk sè bâdâ è langngè', sampè' bilis sè bâdâ neng è lem lobâng, ta' bu-ambu nyo'onnaghi tambâna rahmat, ta' bu-ambu adu'aaghi para ustad, para kèyaè sè angajhâr pottra-pottrèna ommat Islam kaangghuy, napa nyamana? Mempelajari syariat Islam. Jhâ' kabâtèr. Bânnè ghun coma makhluk kabbhi adu'aaghi. Alhamdulillah. Ajunan ngaghungè pottra èpasakola neng Yayasan Ar-Rifai, terros sampè' alèm, akhèrra dhâddhi ustad. Sè ustad ka'dinto ngaghungè morèd, morèd andi' morèd, andi' morèd, sampè' arè kiamat, ghânjhârân mengalir, bukan hanya kepada anak yang alèm, tapi juga rèng towana mèlo ghânjhârân. Lha, ka'dinto di antarana abâ' andi' ana' sè dhâddhi rèng soleh dan solehah. Karena ponapa? Dâpa' ka lem kobhur sobung sè nyambuwâghina, Bu. Oh, ngambuwâghi pejabat. Oh, mon ghi' neng è alam dhunnya èkawal bân patwal. Nèyo, nèyo, nèyo. Ka bârâ' ka tèmor. Mon ghi' neng è lem dhunnya, è alam dhunnya, èhormat orèng ghârâ-ghârâ soghi. Dâpa' ka lem kobhur tadâ' pèlèyanna. Èngghi napa bhunten? Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana kita jangan terlalu silau dâ' ka urusan dhunnya. Èterrossaghi nèka. Èterrossaghi, na. Nanti, Bu, ajunan ka'dinto akan banyak pertanggungjawaban. Neng è lem kobhur ka'dinto akan dimintai pertanggungjawaban. Tidak semudah dan sederhana yang kita bayangkan. Kèyaè, andi' santrè, dimèntaè pertanggungjawaban. Ustad dimèntaè pertanggungjawaban. Rèng seppo dimèntaè pertanggungjawaban tentang ana'. Lebbi-lebbi masalah dhunnya. Allahumma shalli ala Muhammad. Diibârin, Kèyaè. Ka'dinto cangkolang. Bâdâ orèng soghi. Kekayaanna ka'dinto luar biasa. Bâdâ sè adhâbuwâghi kekayaanna ampon mencapai 10 triliun. 10.000 miliar. Akhèr orèng ka'dinto sadar, tako' sè katemmona bân malaèkat Mungkar Nakir. Soghi kèng tako'. Akhèr dâ' ramma. Sè orèng sè soghi panèka mabâdâ sayembara. Makompol ana'na, mantona, ponakanna, kompoyya èpapolong kabbhi. Tang na'-ana', tang manto, pola bâdâ sè siap. Bâdâ ponapa? Bi' engko' èberri'na hadiah saparo tang kakaya'an. Oh, bhunga kabbhi. Dhâddhi 5 triliun. 5 triliun ka'dinto mon èkabelli bakso banjir to potè. Akhèrra napa? Atanya, "Ponapa sayembarana?" "Engko' la towa sè rèya. Engko' mon matè, kor bâdâ sè abhârengngè sèngko' 40 arè neng è dâlem kobhur, èberri'na hadiah." Bâdâ sè bângal neng to potè. Abhârengngè mayyit neng è dâlem kobhurân. Èpatabâr mantona, ana'na, ponakanna adâ' sè ghellem. Tatangghâna adâ' sè ghellem. Akhèrra dâ' remma, ngènom ghâllu. Èpatabâr tadâ' orèng ghellem, pas èkèdingngaghi bân orèng, bâdâ orèng ta' andi', mèskèn, cè' mèskènna. Dârina mèskèn, di'-andi'na coma abâddhung, Pa'. Lakona sè èghâbây kasab bân arè moghâr kaju, ollèna moghâr èjhuwâl. Bit-abitan èkèding kabhâr bâdâ hadiah 5 triliun, ngeccol, Pa'. Jhâ' la rèng mèskèn nyamana, bilâ polè sè mellè Alphard. Bilâ polè sè mellè Pajero. Bilâ polè sè andi' rumah lantai tello'. Botong, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bâdâ napa?" "Ca'èpon kato bâdâ rèng soghi." "Ghi nèka. Anapa?" "Oh, ghulâ adaptara. Ca'èpon bâdâ sayembara. Mon orèng sè soghi nèka kantos sèdhâ, ollè hadiah saparo." "Èngghi ghulâ." "Oh, sampèyan èngghi." "Siap, siap." Tanda tangan di atas materai. Materai 10.000, pon tanda tangan. Bit-abitan ollè sanapa mènggu, wah, matè ongghu, Pa', rèng sè soghi. Matè karna ampon parjhânjhiyân terro ollè pèssè tèngghi. Siap, siap, siap. Èbhendhem, tèngghi èbhendhem, kobhurrâ èpalèbâr. Bun tèmor mayyit. È bun bârâ' nèka bâdâ ruangan khusus orèng sè abhârengngè ghi. Pas ètotop. Èberri' jhâjhân, napa lèrèng sabârâng èkasango. Iyâ, nungguin mayyit 40 arè lem kobhurân bânnè sakejjhâ'. Ta' la padâ bânnè ka Mekkah nèka. 40 arè neng Mekkah. Bit-abitan dâ' remma. Ollè saarè, èbhendhem. Kita ta' ollè saarè, nah. Hari pertama, onèng-onèng, wah, bâdâ malaèkat duwâ'ân, to. Entar ka mayyit. Ètemmo bân, "Ah, sapa kaduwâ ma' dâteng?" Ma' serrem orèng. Iyâ, bâsaghi. Bit-abitan malaèkat nèka atolè, Pa'. Ah, ma' bâdâ orèng bun bârâ'. Jhâ' biyasana rèng matè bi'-dhibi'ân. Iyâ, lèng malaèkat sè kaduwâ ghânèka sè asalla ngurusè mayyit pas abiluk entar ka rèng sè odi'. "Halo, how are you?" Ngètèk, "Sapa rè?" "Sè sampèyan?" Èsentak. Obuh, nancat kemmè, Pa'. Sè ghi' odi' nèka sè nancat kemmè, bâdâ è mayyit, dâ. Sè abhârengngè ngètèk. Ètanya'aghi, "Sè sampèyan?" "Saporana malaèkat, dân ghulâ ka'dinto kèng èsoro abhârengngè." "Ma' abhârengngè kan sampèyan?" "Dân ghulâ terro ollè obâng, ca'èpon mon bisa abhârengngè mayyit 40 arè, ollè hadiah saparo kakaja'an, kakaja'anna 10 triliun, berarti 5 triliun." "Napa lakon sampèyan?" Sentak dimman. "Dân ghulâ neng è dhunnya, lako dân ghulâ dhâddhi tokang maddhung." "Andi' napa?" "Bâddhung sèttong." Èurus, marè èurus saarè èlang malaèkat. Kalagghuwânna èurus polè. Masalah bâddhung. "Mellè kamma bâddhungnga sampèyan?" "Mellè neng è Sumenep, malaèkat." Kalagghuwânna èurus polè. Entar nyarè kaju kamma, dhu, terros sampè' 40 arè èsidang bân malaèkat urusan bâddhung. Èsidang, nè. Sampè' la ghenna' 40 arè. Dhing la ghenna' 40 arè, èbukka' bân kalowargana. Èbukka' ghi' odi', "Selamat dan sukses," can kalowarga. "Anapa?" "Sampèyan lulus pon ghenna' 40 arè." Torè kalowar, kassa' ngala' hadiah nonton, ghulâ ta' ngala' hadiah. Bâ napa? Ghulâ molèya bhâi. Bâ'ân lulus pon, kassa' pèssèna siapaghi. Rekeningnga pon disiapkan untuk siap di TF, transfer torè kassa' ten saporana tèngghâl ghulâ molè. Molè ngènyong, Pak. Berka' ka romana, dâpa' ka romana langsung kemmalè, dâteng. Bâ'ân ka' bhunga sè binè' la mellèya kalong, mellè napa? Kopel kalè, bherri' ènom, ènom molè. Marè kaènto. Ètanya'aghi, "Dâ'ramma, Ka'?" "Lulus, Ka', lulus." "40 arè?" "40 arè." "Kemma pèssèna, Ka'?" "Saporana, Lè'." "Bâh, dâ'ramma?" "Engko' ghellâ' èambâ' bân ana'na bân mantona èberri'na pèssè, pèssèna èbâghiyâ." "Terros?" "Ella, Lè', jhâ' jhâng-lanjhâng urusan." "Dâ'ramma, Ka'?" Bâ'na la 40 arè adina engko', ghun karo terro ollè pèssè, adina kalowarga. Satèya dhing la lulus bâ'na ta' andi', enjâ' saporana, saporana. Dina engko' makè ta' ollè pèssè. Arapa, Ka'? Engko' neng è lem kobhur 40 arè, asidang bân malaèkat, ètak-sentak bân malaèkat, ma' polè pèssè 5 triliun, gara-gara beddhung sèttong jiyâ ta' marè sidang 40 arè. Masya Allah. Dhâddhi, bâgiyân sè bâghi soghi sè andi' emmas, mon terro ta' berrâ' hesaban, dhuli ontallaghi kènto. Tèngghâl dân ghulâ sè abâk, ta. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi, abdhina sareng ajunan sadhâjâ terbuai dengan kemewahan adalah orang-orang yang bodoh. Terbuai dengan kekayaan adalah orang-orang yang hatinya tertutup. Terbuai dengan jabatan adalah orang-orang yang akalnya tidak sempurna. Karena ponapa? Abdhina bân ajunan ghi' akan melakukan perjalanan yang panjang. Makana Kanjeng Nabi adhâbu neng kitab Syarhus Sudur, kadhi ponapa? "Innama khuliqtum lil abad, walakinnakum tunqaluna min darin ila dar." Wahai manusia, bâ'na kabbhi jiyâ ècipta'aghi bân Allah, ècipta sareng Allah, èdhâddhiyâghi sareng Allah, lil abad wal baqa, kaangghuy odi' sajhâng-lanjhângnga. Tapè makè odi' sajhâng-lanjhângnga, bâ'na ngallè dhâri roma sèttong ka roma sè laèn. Artèna dâ' remma, jhâ' na-perna neng alam dhunnya. Abdhina lambâ', nèka prosessa sampè' terakhir, Bu. Ghulâ bân ajunan adhuko prosesnya lèma alam. Lambâ' sabellunna maso' ka kandungan, abdhina ajunan sadhâjâ bâdâ neng alamur ruh. Marè ka'dinto adhuko ngallè dâ' ka alam rahim, alam sè nomer duwâ', alam rahim. Mangkana bu-ibu nèka mangkèn nèka wat hebat, Bu. Sampèyan nèka bisa ngèbâ alam. Alam rahim. Kala, Pak, Bapak, jhâ' bong-sombong. 9 bulân, 10 bulân, bahkan mon ummina Imam Syafi'i 4 taon ngandung. Imam Syafi'i nèka lho, è lem kandungan 4 taon. Sè kapra 9 bulân ngèbâ alam, ka bârâ' ka tèmor, luar biasa rèng binè' nèka. Kowat luar biasa. Rèng lakè' ma' dhigân ngèbâ alam rahim. Coba è lem tabun rèng lakè' atabâ è lem salebbhârrâ rèng lakè' sabi'in helm. Satengnga arè stres. Ma' dhigân ngèbâ alam rahim mon rèng lakè'. Jhâ' ngèbâ tellor duwâ'ân la ta' mampu. Tellor èkèbâ sè duwâ'ân ta' kèng polana bâdâ mano'en. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Dhâddhi ghulâ bân ajunan kala ka rèng binè', rèng binè' bisa ngèbâ alam, marè alam rahim 9 bulân, ngallè polè ka alam sè nomer tello', neng alam dhunnya sementara. Berapa? Antarana 60 sampè' 70 taon. Èngghi mon bâdâ sè 97 taon, 100 taon, ghânèka bonus pulsa. Lerres? Dân ghulâ ri'bâ'ân ka Mekka, pas è sabellana kamar dân ghulâ bâdâ orèng seppo binè', omor 97 taon, ahajji. È bâktona ghi' awwal sehat, Pa'. La toju'-toju' è adâ'na kamar dân ghulâ. Saè, Ra, ghi' saè. Ma' cè' seppona orèng, yâ. Ternyata saamponna malaksanakan hajji, lèmana karè samènggu, mon ta' kalèro, ta' sampè' samènggu. Asolat Isya, ta' ghering ghâllu langsung sèdhâ, Pa'. Sèdhâ neng è Mekka. Wuh, ma' cè' ontongnga. Sèdhâ teppa' malem Jum'at. Rè, sèdhâ malem Jum'at. Èjhâmin bân Kanjeng Nabi, sapa-sapa orèng sè matè malem Jum'at atabâ arè Jum'at, amina min adzabil qabri, salamet dâri sèksa kobhur. Pas ghi' Mekkah. È tana haram. Bâdâ hadis laèn, "Faqad istaujaba syafa'ati." Orèng sè matè neng tana haram duwâ', Mekkah atau Madinah, wajib ollè tang partolongan, ollè tang syafaat Kanjeng Nabi. Sè ajhâmin. Marè ka'dinto, sala malem Jum'at matè è Mekkah, èsalattaghi neng Masjidil Haram. Sè nyalattaghi sekitar lebbi dâri 7 juta. Ajuta'an ommat sè nyalattaghi, Pak, sadhunnya. Sè ngimamè Syekh Abdurrahman As-Sudais, ulama besar, alèm, langsung amor sawara ma' ontong ghâllu, jhâ'. Ghulâ bânnè kèyaè sè laèn, pembimbing sè laèn, ma' ontong ghâllu. Apa napa? Sèdhâ malem Jum'at è Mekkah, sè nyalattaghi ajuta'an ommat seluruh dunia. Orèng lem-alèm, bâkto ka'dinto jhughân hadir neng è Mekkah, sèra Kèyaè Khalil As'ad Sokaraja. Betulan berada di Ghulâ lè matè. Wah, orèng rè ca'na ghulâ ta' dhât-nyandhât ghâllu. Insyaallah langsung ngacower lèbât jalan tol maso' sowarghâ. Ya, mon pas sèdhâ neng è Madhurâ kor dâpa' 50 sè nyalattaghi ontong. Apa ènggi? Ka'dinto neng è Ka'bah, èsalattaghi sabâ' è sèttong Ka'bah. È Mekkah. È Mekkah onèng ajunan. Orèng asolat sakalèyan è Mekkah ghânjhârânna padâ bân asolat 100.000 kalè neng masjid laènna Mekkah. Bayangkan. Asolat sakalèyan neng è Mekkah, neng Masjidil Haram, maupun di sekitarnya, lè ka'dinto ghânjhârânna kaotama'anna padâ bân asolat 100.000 kalè Masjid Topotè. Bandingkan, 100.000 kalè panèka mon èokor, Pak, orèng abhâjâng malolo, padâ bân abhâjâng 55 taon. Jumlana bhâjâng 55 taon, insyaallah mon kèng bâk bhâjâng, bâk istiqomah, ghenna' 100.000. Dhâddhi bhuto waktu 55 taon mon èlakonè mal-normal. Mon pas èlakonè langsung 100.000 kalè nèka, abu pothak beddhâs, Pak. Allahumma shalli ala Muhammad. Terro ta' terro dâpa' ka Mekkah? Mandhâr dhuli dâpa'. Amin, Allahumma. Lè mangkana abdhina bân ajunan sadhâjâ kènga'è. Marè neng alam dhunnya bâdâ parjhâlânan polè berikutnya menuju dâ' ka alam barzah, alam yang keempat. Setelah itu masih menunggu perjalanan yang lebih panjang, èngghi ka'dinto menuju alam akhèrat. Dhâddhi orèng sè sèdhâ ka'dissa' bânnè sèdhâ, Pak. Napa? Adhuko. Adhuko. Lah, kan harus kita nèka lè-ngallè. Dâri alam kandungan ka alam dhunnya, di alam dhunnya ka alam barzah, di alam barzah ajhâlân polè menuju alam akhè. Lah nèka sè berrâ'. Perjalanan yang keempat dan yang kelima, di situ kita harus mencari bekal ketika odi' neng alam dhunnya. Kadhi ponapa carana? Mabânnya' ibadah. Ibadah sè bisa samporna kodhu ngantos èlmo. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Orèng alako ibadah tanpa èlmo, kalakowanna ètolak dâri Ghustè Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Ibadah haji ètolak, sholat ètolak, lamon ta' ngangghuy, mon ta' tao kan najis kana', ta' tao carana wudu kana'. Ontong orèng ka Mekkah nèka bâdâ pembimbing, ontong, Pak. Ghulâ nengngènè orèng bânnya' sala neng è bârâ' nèka. Posang orèng. Dâpa' ka bârâ' nèka posang. Dhâng-kadhâng ta' onèng bârâ', ta' onèng tèmor. Ma' polè rèng biyasa, ghulâ dhiri ta' onèng bârâ', ta' onèng tèmor. Posang, yâ. Dâri lèbârrâ masjid, ijâ masjid bisa kabuwâ' 10 juta, Pak. Masjid napa? Mangkana mangkèn è lèbârrâ polè, jhâ'. Mon bâdâ sè hajji 5 taon aghi', jhân posang. Karena rencana Raja Arab Saudi, Pangeran Muhammad bin Salman, tahun 2030, Masjidil Haram harus bisa menampung 30 juta jamaah. Orèng 30 juta apolong, orèng sa-Madhurâ, dâri Sumenep sampè' ka Bhângkalan, sampè' ka Suramadu, èpasèttong bârâmpa kèyaè, 3,5 juta. Dhâddhi cokop ghân paddhuna rèng sa-Madhurâ. Bânnè ta' lèbâr. Mangkana dhân ghulâ papalengngen neng Mekka. Dhing la jemaah èlang, sè nyarè dâlâ butak. Ya, ètemmo bârâ' jâ' ka ontong ghi' mangkèn la bâdâ HP, nah. Labâng sanapa? Tanya'aghi tao. Pintu sanapa? Tao neng jâ' sanapa pintu neng. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin sè sami-sami molja, tor èmolja'aghi sareng Allah, kan mangkana ghulâ bân ajunan masakola ana', pendidikan neng è lembaga ka'dinto. Ngèrèng kita dukung, ajunan mon terro andi'â amal jârèya, sombhâng madrasah, sombhâng pasantrèn. Ajunan nyombhâng ka madrasah, nyombhâng ka pasantrèn. Selama madrasah dan pesantren, masjid masih digunakan, maka pahala akan terus mengalir ke alam. Allahumma shalli ala Muhammad. Hadirin sè sami-sami molja, tor èmolja'aghi sareng Allah. Mangkana abdhina, Bu, Pak, pasemma' ka rèng alèm, Bu. Pasemma' ka rèng soleh. Jhâu-jhâu, abdhina bân ajunan bânnya' dhusa. Abdhina bân ajunan bânnya' kasala'an. Abâ' ka'dinto mon ngambuwâghi ibâdâ, ngambuwâghi ibâdâ, ta' apotongan, bhâi. Ta' apotongan. Anapa ibâdâna ghulâ bân sampèyan nè? Sakonco'an koko. Imam Syafi'i la alèm luar biasa. Ka'dinto mon asolat bân malem sakalè asolat, ngala' sahataman Al-Qur'an. 30 juz. Nèka Imam Syafi'i. Bâdâ polè sè lebbi canggih, sèra? Imam Ahmad bin Hambal, mon bulân pasa. Kadhi ponapa? Saarè samalem hatam Al-Qur'an 63 kalè. Orèng alèm ngarang kètab, parjuwanganna saantero dhunnya, ibâdâna èkabbhiyâghi. Ghulâ bân sampèyan, èlmo ta' dâpa' sacapcap, parjuwangan ta' jelas, ibâdâ sacapcap. Pamènta sowarghâ. Rèken dhin majâdhi'na. Èngghi napa bhunten? Lah, ngèrèng kita pikirkan bersama. Mangkana ghulâ bân panjhennengngan masemma' ka orèng soleh, pola-pola ollè tampèyasna orèng. Èterrossaghi, nah. Dhu, Kèyaè, abdhina andi' ana', Kèyaè, èpasakola neng Ar-Rifai, kèng budhu, Kèyaè. Dâremma kèto, Kèyaè? Jhâ' sa-sossa. Mon pottrana panjhennengngan budhu, minimal pottrana ajunan ka'dinto bâdâ orèng sè abhâktè ka ghuru. Karna ponapa? Makè ta' ollèya èlmo, minimal ollè barokah. Mangkana Syekh Muhammad bin Alawi Al-Maliki adhâbu, napa dhâbuna? "At-talibul khadum ahabbu ilayya minat talibil mujtahid." Santrè, siswa, morèd sè abhâktè ka ghuru lebbi kacintaèn bân sèngko' ètèmbhâng santrè sè rajin bâlâjhâr kèng ta' abhâktè ka ghuru. Kan bâdâ santrè, Pak. Buh, bintang pelajar ta' ambu sakalè. Bintang tauladan, kèng mon èro-soro ghuru, enjâ'. Bâdâ tadâ'? Èkon-pakon ghuru mongkor, malahan ngètès ka ghuru, makè bintang pelajar ta' bârâ. Lambâ' bâdâ santrè, Pak. Santrèna Syekhona Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Nyamana Alimun. Nyamana Alimun, ghântheng nyamana. Mon Alimun berarti andi' kèng tabhâligghâ, Pak. Nyamana Alimun ternyata palèng budhu. Kellas sèttong MI 4 taon, ta' lem ongghâ. Kellas duwâ' 4 taon. Polana cè' budhuna paèdhikanè bân Kè Kholil. "Lim, Lim, Mon, Mon." Ka'dinto. Bân maghâ ta' apotongan dhâddhi rèng alim. Masa' jhâ' bân kellas ghân 4 taon sè ongghâ. Ngapallaghi rèya ta' lem apal, èngghi, Kèyaè, abdhina budhu. La, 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 la. Kadhi ponapa? La ta' osa sakola, Mbak. Kadhi ponapa? Mbak dhâddhi tang ro-soro bhâi. Èngghi, Kèyaè. Mon ro-soro ghellem, èngghi, Kèyaè. Nèngghi, yo, siap. Mangkat abhâlânjhâ, mangkat. Nyello' aèng. Pokokna mon èkon-pakon bhunga. Mon soro sakola ghânèka ta' bisa nyambung, Pak. Nèka nyaman santrè celleng molos, goblok bin tolos alias gendheng. Celleng molos, nyamana Alimun. Iyâ, Mon, rengko, Mon, èngghi. Terros èkon-pakon nèko, bân arè bân malem, ta' èpaistirahat sakalè. Kèng tèghil ghânèka. Mon èdhikanè ghuru makè tengnga malem mangkat. Iyâ, lem mèkkèr-mèkkèr, apa engko' ngambuwâghi èlmo ta' bisa. Ta' kèra alim kèya, jâ. Ghun nyamana Alimun, tapè ternyata essèna jahilun. Nyamana Alimun kèng essèna jahilun. abhâktèna ka ghuru. Ato'an èkon-pakon. Ollè saponapa taon alim mon matè. Sakè', èamèttaghi palèman, pas èsosol, "Kèyaè, kèyaè, apa? Santrèna ajunan sè anyama Alimun sèdhâ." Innalillah, matè ongghu. Takerjhât Syaikhona Kholil, abhânjhât, "Ayo, langsung Syaikhona Kholil alèngghi ka compo'na Alimun." Ko' nyalattaghi, nyalattaghi. Marè nyalattaghi, ngater jenazana Alimun, èghibâ ka kobhurân, Pak. Dâpa' ka kobhurân, maos talqin. Kè Kholil Bhângkalan maos talqin. Saamponna maos talqin ta' ollè saparo ambu, ta' kasokan Kè Kholil. Kasokan ghubâr takerjhât orèng sè nya'-bânnya'an. Wah, dâ' remma Kè Kholil. Ma' talqin ta' èpaampos. Ta' èdu'aaghi bân Kè Kholil. Ètabâng bân kalowarghâna Alimun, "Kèyaè, kèyaè, ya depan apa?" "Ajunan ma' ta' èpaampos mon talqin, Kèyaè." Adhâbu Kè Kholil, "Iyâ apa ma' ghi' èpaamposa? Apa-napa, Kèyaè?" Alimun è dâlem kobhur, katemmo bân Malaèkat Mungkar Nakir, bânnè ètanya'aghi, Malaèkat Mungkar Nakir sè ètanya'aghi. Ollè bâro'. Kadhi ponapa, Kèyaè? Malaèkat, "Man rabbuka?" Mangkèn, mangkèn malaèkat, mangkèn malaèkat. Ghulâ rèng budhu, malaèkat. "Man rabbuka" nèka napa? Bhâsa napa? Bhâsa Arab. Napa artèna, malaèkat? Torè ca' Madhurâ bhâi, ca' Madhurâ bhâi. Ghulâ ta' toman sakola, ta' naè' kellas, ta' lem naè'. Empon ajâ ngangghuy bhâsa Arab. Bi' malaèkat pas èterjemah, "Man rabbuka," sapa Pangèranna bâ'na? Oh, ghânèka sè ètanya'aghi. Ma' ta' èkabâlâ molaè ghellâ'. Enca'na Alimun. Ayo jawab. Sapa Pangèranna bâ'na? Mon atanya Pangèran ghulâ ta' osa wet-ruwet, malaèkat. Padâ bân Pangèran ka'ro sè è attas. Syaikhona Kholil. Padâ bân kèyaè ghulâ è attas ka'ro. Sè ghulâ noro' kèyaè ghulâ. "Wa man nabiyyuka?" Napa "wa man nabiyyuka"? Sapa nabi? Ghi' padâ terros nya'-bânnya' urusan, malaèkat. Ngopi bhâi. Akhèrra malaèkat burung sè nokola sè duka, sè Alimun èpasalamet, èparèngè nè'mat ko'. Nèka rèng mon semma' ka rèng alèm, Bu. Dhâddhi makè rèng budhu, rèng bhâjingan, napa meller, mon semma' ngampel ka rèng alèm, cinta ka ulama, ollè syafa'atta ulama, bhâkal sala. Amin, Allahumma. Dhâddhi ghulâ bân sampèyan empon jhâ' kabâlâ, jhâ' sarjana, S1, S kopyor, profesor, poro ola', poro dhâdhâ. Jhâ' kabâlâ, pon. Dâpa' ka dâlem kobhur, ta' tanya sarjana. Dâpa' ka dâlem kobhur, ta' tanya gelar. Tapè sè bisa masalamet abdhina bân ajunan sadhâjâ èngghi ka'dinto kalimat la ilaha, matè husnul. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâ' remma carana, Kèyaè, mon terro matè husnul khotimah? Ghi' bâdâ kabbhiyâghi, payakin ka Ghustè Allah, apa bhâghus ka ghuru, palebur atatolong tatangghâ. Èterrossaghi, nè? Korang? Èantosa? Kol 2 èantosa? Kol 3? Antos kol 3. Ghulâ molaè kaadâ'. Rèken rèng ta' bârâs napa? Nèka bâdâ orèng bhâjingan. Bhâjingan tengngè', pas èkamèmpè bân sala seorang ulama, ghulâ èkaloppaè asmana. Ghi' nyano ghulâ. Mangkènan nèka lho, ghulâ ta' kèra ta' lambâ'. Sè triliunan ghellâ' bânnè, kitab diberi. Sè triliunan ghellâ' sè dâlem kobhur kan. Lha nèka bâdâ salah seorang ulama besar, seorang ad-da'i ilallah, seorang muballigh terkenal neng Maroko. Maroko ka'dinto ka'dimma, Kèyaè? Maghribi. Ajunan manabi kennal klub sepak bola PSG, ka'issa' bâdâ pemain nyamana Achraf Hakimi. Bek PSG yang sering menyerang ke depan, yang sering mencetak gol itu namanya Achraf Hakimi, ka'issa' orèng Maroko. Maroko è ka'dimma, Kèyaè? Dâri Gending ka bârâ'. Jhâ' padâ ta' tao, nah. Akhèrra dâ' remma. Sè kèyaè nèka asarèn, parappa'na asarèn amèmpè rabuwi Rasulillah. Dhâbuna Rasulillah, "Eh, Kèyaè," dhâbuna Rasulillah, "sampèyan entar ka Mekka, sarèyaghi nyamana fulan bin fulan. Kabâlâ ka fulan nèka, èjhâmin maso' sowarghâ, èsapora sareng Ghustè Allah." Tèdung, arè sètan, kan. Kalaggu' malem amèmpè polè. Sampè' tello kalè. Di-budina sè kèyaè mobelli nèka ulama rajâ neng Maroko. Mon è Maroko nèka mon la dhâddhi muballigh, berarti cè' alèmma. Akhèrra, oh, arèya bânnè mèmpè ghâbâyân, bânnè sètan. Arèya mungkin Ghustè Rasulillah ongghu. Pas langsung mangkat ngala' paspor, pas langsung mellè tiket, mangkat ka Mekka, entar omroh sekaligus alaksana'aghi kon-pakonna Rasulillah sè lèbât mèmpè. Dâpa' ka Mekka, naè' pesawat, èngghi èsarè-sarè katemmo bân olama-olama. Sè orèng la nyama padâ olama kelas dunia, Pak. Apangghi bân olama neng Mekka, neng Tanah Haram, marèksanè. Ghulâ terro nyarèya bulan bin bulan, tempatta neng è ka'ènto, ka'ènto. Takerjhât. Ghulâ ta' onèng, can. Coba tanya-tanya, tinggal tanya-tanya, ternyata neng sèttong jhâlân, sèttong gang. Ghulâ penasaran. Ghulâ narèma kon-pakon polana. Nyater, marè yater, yater, dâpa' ka romana orèng. Orèng nèka sè èentarè èsangghuwin rèng wali, Pak. Èsangghuwin rèng alèm. Dâpa' ka gang ghânèka, pas orèngnga kalowar, ka'ènto sè anyama bulan bin bulan. Tato-tato, Pak. Teppa' ka bhâjingan. Ta' toman abhâjâng ka Masjidil Haram. Yu, pakerja, masa' Rasulillah makon padâ pa' salam ka rèng ta' dhâbur nga' bâji. Jhâ' ghân potongnga bhâi ta' potongan. Akhèrra, "Sampèyan bhender bulan èngghi, bin bulan èngghi." Mèkkèr. Sampèyan segghut ka masjid, ta' toman sakalè. Sampèyan apasa, rang-jhârâng. Loh. Èabâsaghi orèngnga potongan rèng bu'-mabu'ân. Angghep bhâjingan. Rèng ta' bârâs. Di-budina, masa' mungkin Rasulillah kèng kalèro alamat ngèrèm salam? Pas ètanya'aghi, "Kèn, kèn, kèn, sampèyan napa kabhâghusânna?" "Bu Kèyaè, ajunan nyarè dân ghulâ bâ ta' kalèro, can sè bhâjingan." "Anapa?" "Dân ghulâ panèka orèng sè tadâ' kabhâghusânna. Dân ghulâ jhârâng entar ka Masjidil Haram, napa polè atawaf. Ka model Masjidil Haram ta' toman maso'. Ma' bisa panjhennengngan nyarè dân ghulâ? Panjhennengngan rèng alèm, olama, dâ' ta' nèka ghulâ padâ kasambu'. Torè kabâlâ ka ghulâ, pola sampèyan andi' kabhâghusân, sobung, Kèyaè. Ibadah, ta' sobung. Kabhâghusân, sobung. Torè kabâlâ, kabâlâ. Èselidiki, èselidiki, pas kabâlâ. Dân ghulâ ta' andi' kabhâghusân sakalè, kecuali dân ghulâ, Kèyaè, alako neng sèttong perusahaan, gaji dân ghulâ ka'dinto bâdâ neng tatangghâ matèmor, ka'dinto bâdâ janda. Bâdâ janda, mèskèn, ta' andi' lakè, la seppo, bi' dân ghulâ èbhilânjhâi, èbiayaè. Dhâddhi abdhina mon andi' panghasilan 2.000 riyal, 1.000 riyal èbâghi ka janda. Molaè lambâ' sampè' samangkèn. Ta' manglo ca'na sè kèyaè sè è Maroko. Ghânèka mungkin ètarèma. Dhâddhi gara-gara aladhinè rèng mèskèn, gara-gara bellas ka rèng mèskèn, gajina èparo duwâ', saparona èbâghi ka rèng mèskèn. Orèng sè mellas ka'dinto mendapat salam di Rasulillah. Akhèrra sè kèyaè nèka ghimeng. Terros nèka bhâi, Pak, napa? Torè sampèyan noro' ghulâ. Noro' napa? Ka Masjidil Haram. Buh, todus, Kèyaè. Jhâ' ghulâ possa' bân tato, pon ta' osa wet-rowet, èmellèyaghin jubah dhi ghulâ. Ajuba'an kan ta' peddhâng tatona. Ghulâ remma, Kèyaè, jhâ' ghulâ ta' torè noro'-noro', èpaksa. Langsung bân kèyaè ghellâ' èmellèyaghi jubah, èmellèyaghi surban, èghi campur bân kèyaè. Makè bhâjingan aropa kèyaè. Noro' ka Masjidil Haram, asholat berjamaah. Mon ta' kalèro napa sholat asar, napa sholat isya? Sholat asar mon ta' kalèro. Asholat asar, aberjamaah neng Masjidil Haram, teppa' neng èddhin Ka'bah. Rakaat pertama, khoso', sambi nangès. Rakaat kedua, rakaat ketiga, rakaat keempat, asojud, pas ta' jâgâ polè, Pak. Loh, ma' ta' jâgâ polè. Dingè congngo', sèdhâ parappa'na asojud neng èddhin Baitullah. Masya Allah, matè husnul khotimah. Lha nèka pas, oh, ta' manglo dhâbuna kèyaè ghellâ'. Arèya matèn matè husnul khotimah, èkèrèmè salam bân Rasulillah lèbât mèmpè. Dapat keistimewaan. Bhender dhâbuna Rasulillah. Napa? "As-shadaqatu tadfa'u mitatas su'." Orèng sè lebur asadaka, èkaanarèk matè husnul khotimah. Sabhâligghâ, orèng mon cerrè', ibadah ta' ambu sakalè. Kèng cerrè', jhâu dâri sowarghâ, Pak. Malarat sè maso'a sowarghâ. Kenapa? Karena kaulâ bân ajunan memang dianjurkan untuk sedekah, sedekah, sedekah. Ketika kita masuk ke dalam kubur, ghu'-lagghu', Sè palèng èambuwâghi bânnè ghânjhârânna solat, bânnè ghânjhârânna hajji, bânnè ghânjhârânna pasa. Palèng èkabhuto bân orèng sè sèdhâ ghânjhârânna soda. Ma' sakènto kèyaè Qur'an sè adhâbu. Fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin. Bâdâ tadâ'? Orèng matè, jhâ' sakèng ètarè bân Allah, "È, rèng matè, kakè mon èpaodi' polè bân sèngko', apa sè èkalakowa?" Fa asaddaqa, sè èkalako ghulâ, "Ghustè, sobung laèn, bânnè hajji, bânnè napa, asaddaqa." Karna è alam kobhur ghânjhârânna sadhâka cè' peddhângnga, Pa'. Cè' kabhutona. Mangkana ghânjhârân tahlil, ghânjhârânna nasè', ghânjhârânna jhâjhân, sè èkasadhâka, dâpa' ka rèng matè. Allahumma shalli ala Muhammad. Alako dhibi' ta' bisa, mangkana dhing ngakolèn bhuju', jhâ' kaloppaèn sadhâkaè. Sadhâkaè tekka nasè' sapèrèng, tekka ghânapa sadhâkaè dâpa' ghânjhârân, guys. Mangkana ghulâ bân ajunan sabellunna posang nyarè ghânjhârânna sadhâka, pong ghi' odi' neng è dhunnya, palebur asoda. Tako'na potona padâ celleng molos, tè. Èngghi, engko' adhilla matè, ghulâ paghun sadhâkaè bân ana'. Èngghi, mon ta' ana' jhung cerrè'an. Masa ana' jhung cerrè'an, paghun lako mellè ghellâng malolo. Mellèya kalong malolo. Alhamdulillah, ghulâ ka Mekka, Pa'. Nè'-binè' ghulâ ta' messen kalong, ta' messen emmas. Adhu, jhâ' sè messen emmas mellè kalong sossa ghulâ. Èka emmas yâ ollè obâng. Dhu jhâ' rèng emmas neng è Mekka, è Madinah larang pettha. Nyaman, Pa', emmas Mekka Madinah laèn bân emmas Madhurâ. Emmas ghântheng neng ka'dissa'. Sè bâdâ neng matabâr kaoka bârâ' tèmor. Ghulâ ghellâ' ghulâ. Kaoka. Kaoka. Ilèmat. Ma' cè' bânnya'an kaoka, yâ. Ca'èpon kaoka nèka kajuna paraona Nabbhi Nuh. Sè adhâbuwâghi sènèk. Ma' ta' lem tadâ' paraona Nabbhi Nuh molaè lem. Napa kaoka asli, napa? Larang sabârâng nèka, bârâ' nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Mandhâr ènta ka hajat sadhâjâ. Para rabu sè sami-sami molja, tor èmolja'aghi sareng Allah, ajunan mon hadir ka pangajiyân, palèman dâri pangajiyân, atèna cellep, atèna mantep, atèna yakin, èlmo sè èsampayaghi dâri para kèyaè maso', berarti sampèyan imanna parappa'na normal. Tapè sabhâligghâ, mon iman parappa'na nomper, sèttoma parappa'na toron, ngèdingngaghi pangajiyân, maso' dâri kopèng sakangan, kalowar ka kopèng, cèr, dhu apa kèyaè ma' la ngacapak malolo. Abânta sowarghâ naraka ta' lalambâ'. Atang-tangnga sampèyan. Coba panjhennengngan maso' ghâlem kobhur. Ta' osa matè. Ètotopa sampèyan. Neng ghâlem kobhur. Mon ta' nancat kemmè. Allahumma shalli ala Muhammad. Na'-kana' ècoppo' soro tèdung lem katèl ta' ghellem. Makè la èbâjâr bârâmpa ratos èbu ta' saporana ghi. Toko pas matè ongghuwân, è. Nèka ghi' ta' matè la tako' ka katèl. Ghi' ta' katemmowan bân malaèkat Mungkar Nakir yang begitu mengerikan. Makana ghulâ bân ajunan ngèrèng mon terro salametta, sènga' nyo'on ka Ghustè Allah. Allahumma inni a'udzubika min adzabi jahannam wa min adzabil qabri. Ya Allah, abdhi nyo'on raksa dâri apoy naraka sekaligus dâri sèksa, wa min fitnatil mahya wal mamat. Ta' langkong ghi' sahabat sè semma' ka Rasulillah ghi' èlancet bân bhumè. Sa'ad bin Mu'adz, seorang pahlawan, matè syahid, ghi' èlancet dâri bhumè. Orèng mon matè, dâpa' ka ghâlem kobhur, pagghun ètèpè' bân bhumè. Ètèpè', Pa'. Coma, ca'èpon olama, mon orèng sè iman, ètèpè'en bân bhumè padâ bân rèng seppo binè' aghelluk ana'. Kèng mon orèng sè ta' iman, sè ama'siyat, èlancet bân bhumè, lebbiyân bân sè èlèlès salèndher, Pa'. Na'udzu. Adâ' ancor nèka. Sampè' tèpès nèka. Mangkana ghulâ bân ajunan ngèrèng, pabânnya' nyo'on ka Ghustè Allah, nyo'on salamet dâri sèksa kobhur, nyo'on salamet dâri apoy naraka, nyo'on matè husnul. Allahumma inni as'aluka husnal khotimah. Ya Allah, abdhina pamatèyaghi husnul khotimah. Matè bhâghus, lebbi matè malem Jum'at. Lebbi matè dâlem masjid. Sè èkatako' matè parappa'na a-TikTok. Parappa'na, "Halo, guys." Parappa'na, wah, matè, wah. Lobâr. Mandhâr salamet, ah. Iyâ, a-TikTok mon ngèssè'è pangajiân ta' arapa, kana'. Tako' a-TikTok, a-TikTok nga' rèng-rèng Sampang, ju. Ajogèt, ajogèt neng dâlem masjid, bengkong enga' ghuruncu. Dâ' emma' aju dimma, ji. Èngghi napa bhunten? Mandhâr salamet, èngghi. Dhâddhi na' potona abdhina bân ajunan sadhâjâ, dhâbuna ghuru dân kaulâ, ajhâri mellas, Pak. Ajhâri mellas. Jhâ' ajhâri bermewah-mewahan. Karena anak ketika dilatih bermewah-mewahan, maka anak nèka bhâkal manja. Ketika anak manja, sulit kaangghuy ollè, sakejjhâ'-sakejjhâ' entara ka Batu. Sakejjhâ'-kejjhâ' entar ka tempat rekreasi, tempat wisata, bân laèn-laèn. Anak nèka ajhâri mellas. Rata-rata rèng alim nèka lambâ' mellas kabbhi, rèng sè hebat-hebat. Kanjeng Nabi mellas, èngghi napa bhunten? Nabi Ibrahim mellas. Bi nabi sè laèn, para sahabat mellas. Imam Syafi'i yatim molaè ghi' kènè', mellas, mondhuk nyarè èlmo, sè nyarè adânaè ummina. Nyang dâ' mondhuk ka Madinah, mondhuk ka Mekkah, ka bâr-salèbâr alam. Imam Syafi'i mellas. Kalabân kamellasan melahirkan seorang pemimpin yang tegar dan luar biasa. Dhâddhi, dhâbuna ghuru dân kaulâ, emmas sè bisa alarang, dhâbuna Kèyaè Haji Faisal Abdul Hamid, pangasuh bâta-bâta samangkèn, adhâbu, "Emmas sè bisa alarang," dhâbuna beliau, "nèka mon ètèttè, èpancor, pas èproses dhâddhi emmas, dhâddhi emmas 24. Tapè mon emmas tambellân, emmas 18 ta' kèra paju larang." Artèna, abâ' mon nyangsara, nyangsara, penno penderitaan, penno kekurangan, lesso, paya, kalabân kapayaan, cobaan, fitnah, bân laèn-laènna akan menjadikan kita orang yang bijak, menjadikan kita orang-orang yang pemimpin-pemimpin besar yang akan datang. Mandhâr tekka' hajat sadhâjâ. Lebbi Bu, Ibu, Bu. Pottrana panjhennengngan, Bu, du'aaghi bân arè. Du'aaghi bân arè. Syekh Sudes, sajâèpon mellèr ghi' kanan. Èngghi carèta Imam Masjidil Haram, sè sowarana sè terkenal ghi. Kassa' mellèr, cè' mellèr ghi' kana'. Dhuriyân mellèr, pas ummina lako talanjhuk adhâbu, "Jhâ' embân, Des, lako la nyala jhâ' kènè'-kènè'. Dhâggi' embân èntallaghi ka masjid engko', èntallaghi ka Masjidil Haram. Embân mon ghun mellèr ghâbây imam dhâggi' neng Masjidil Haram." La dhâbu ghâbây imam nèka ècatet bân Ghustè Allah. Ketika rajâ Syekh Sudes, Abdurrahman As-Sudes, ètakdir bân Allah dhâddhi orèng alim, hafal Al-Qur'an, sowarana nyaman, pas dhâddhi imam besar Masjidil Haram. Luar biasa. Dhâddhi sampèyan duka kana'an ta' napa, kor du'a sè bhâghus. Ghi' mellèr rè. Mandhâr dhâddhi tadâ' soman. Sanèka, Pa'. Mon jhâ' neng rèng Bunangka, rèng Bunangka ana'na mellèr, mosèng rè. Dhâddhi mosèng ongghu, jhâ'. Jhâ' sampè' nga' ka'dinto. Du'ana rèng seppo cè' mandina polana ka'dinto. Kèng aènè ghi. Dhâddhi panjhennengngan nobi' ana'na sambi du'a. Si alim, si alim sanèka. Sambi tobi'. Insyaallah alim ongghu. Jhâ' ngoca' sè mellèr. Sè mellèr, mellèr ongghu. Du'aul walid li waladihi ka du'ain nabi li ummati. Du'ana rèng seppo ka ana' mandina padâ bân du'ana nabi ka ummatta. Lebbi-lebbi rèng seppo binè'. Karna rèng seppo binè' sè serrèng apolong bân sè kemmè'èn rèng seppo, sè nyosowèn rèng seppo, sè ngemban, sè segghut rèng seppo. Èngghi, dhing malem, dâ' budi kol 12, ana' tèdung, marè nyosowèn ana', eppa' rèpot sè nyoso. La, wah, nyosowèn duwâ'ân, kana'. Allahumma shalli ala Muhammad. Kèrana saka'dinto sè bisa èsampayaghi, moghâ-moghâ dhâddhi tambâna èlmo sè manfaat. Moghâ-moghâ abdhina bân ajunan sadhâjâ dhâddhi orèng sè paraddhu ka Ghustè Allah, sehingga abdhina sareng ajunan sadhâjâ tekka hajat neng dhunnya, jhughân tekka hajat neng alam akhèrat. Amin, Allahumma. Sareng du'a. Adhu, arèya borongan, rè. Padâ bân sè bâri' neng è Gendhing, rè. È Gendhing tang kaulâ bâri' ngèssè'è dâlemma Kè Abdul Aziz. Bâdâ pondhuk pesantren Mambul Ulum. Anu, pondhuk pesantren Mambul Ulum Gendhing, ghi. Cabangnga pondhuk Bata-Bata. Cabangnga pondhuk pesantren Mambul Ulum Bata. Ghi ngèrèng mandhâr tekka hajat, dhâng kaulâ sèttona ta' pantes adu'a, ghito bânnya' kèyaè sè lebbi seppo, kè. Èdu'aaghi, ètotop ghi. Cangkolang ènto, Kèyaè. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakal hamdu syukra. wa lakal mannu fadla, wa anta rabbuna haqqa wa nahnu abiduka riqqa. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha minal ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'i syai'at, wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma yassir lana hajja baitikal haram wa ziyarata qabri nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi afiyatin wa salamatin wa qabulin, warzuqnal audata karratin ba'da marratin. Allahumma ij'al hajjana hajjan mabrura wa sa'yan maskura wa dzamban maghfura wa amalan salihan maqbula wa tijaratan lan tabur. Ya alima ma fis sudur, akhrijna minadh dhulumati ilan nur. Allahumma la tada' lana fi maqamina dzamban illa ghafartah, wa la hamman illa farrajtah, wa la dainan illa qadaitah, wa la hajatan min hawaijid dunya illa qadaitaha wa yassartaha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'al auladana wa tullabana wa talibatina min ahlil ilmi wal khair, wa la taj'alhum min ahlis su'i wad dhair. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim lana bil khair. Rabbi yassir wa la tu'assir, fa inna taysira kulli asirin alaika yasir. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Moghâ-moghâ abdhina ajunan sadhâjâ sè hadir mangkèn ka'dinto dhâddhi orèng sè maso' sowarghâ tanpa hisab, dhâddhi orèng sè tekka hajhât dhunnya akhèrat, sè èjhâuwaghi dhâri fitna bân bhâlâi. Moghâ-moghâ dhâddhi orèng sè molja mongghu Ghustè Allah, sè paraddhu dâ' ka Ghustè Allah, tor jhughân sadhâjâna kasossa'an, manabi bâdâ sè sakè' mandhâr dhuli sehat, manabi sè andi' otang èparèng lekkas majâr otang, manabi bâdâ sè ngaghungè usaha, mandhâr èpalancar usahana, èparèng rejhekkè sè bânnya', sè halal, sè thayyiban mubarakan, ngontongaghi dhâri dhunnya sampè' alam akhèrat. Moghâ-moghâ na' potona abdhina ajunan sadhâjâ dhâddhi ana' solehin solehat, sè qurrata a'yun, sè macellep ka atè, sè dhâddhi pemimpin-pemimpin pejuang ummat Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya Azizu ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna du'ana bi sirri asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.